nukmani imang, khumni bwbairo kormotini mwkhang. Tini horo ang nukmani imang. Sabo sabo, oro kemjak. Tamo kirima sabo. O nogo thana hwnwi naimale. Simal rogo ba bo sabo khai gerokjak. Pura sada wngkha. Mwtai da wngkha ba. O dipor kiri khe gana obo kebo kwrwi. Sabno ringwi thanglai kha se. Kiri soro soro wngkha khoroksa borok rogo. Khitari phano manai wngkha ba. Ba, liphano lilakya bwle. Mwtang khaini khe omo. Mwkhang tisai naigrwnai. Ang der moja kha hwno. Hai, to mwkhang bo simo simo haisa. O ba, yar dosi hai se bwlasa. O kwbal. To tongkho. O ya. O mai o, ang kiri thangkha bwle o. Tamsa moro hai sima lang rogo. Ha, diba kiri khe ang sikir na bwle tong phai ro. Ako twi ya. Tamsa kai. Ya o. Da sojoro bohok sauni thangma se. Da thangnaijak phaimani. Boro tini dibarni sara 12ta hwnkhe se ang bo thwi pai sinai bo. O khangarai becheng kwbai a bo ochai de. Aro no. Tamo hwn sara thwi sinai. Thwi sinai sini sao kha ba. Nung ang no ni bogo sai mano. Tai tam sai ko jaga o no se phai piya no ta. Thwinai khe thwidi aro tamo bwtha kasa thor ya. Chwng. Thangliya ya. Oro thwi chaya kho. Nogo ayang yong bwrwi tongo. Ayang nini bihik bo tongo, tokhidi. Bo khe tamo sai na. Chini thago sa se thwina ni sa tai. Thago bo se naya to. Kaya ko man kok se ko. Abo hai khe chalai kho. Thwikha ba aro thwidi. Ang bali sok ang tongna bole. Oro se jaga ba thik ekbare tai bahai. Hindi ya, oro hai khe tongwi chukhe kho. Ya tho, basari. Abo hai ya. Hindi ya, hindi. Thang sidi. Ei, nasus, jala phaibai sibo. O kwbang hamya jora borok khe. Obo hai khe le tai wnglai ani ya khoroksa susuk se tongmani. Thwi thang khe le bahai khe hamlai sinai. Obo yong bwrwi tei kamini lukurok sima ringkhe sinai. Thangra. O yong bwrwi. Yong bwrwi nogo de. O yong. O muwasa. Phele khe de, phele khe de. Yong bwrwi abiyang thaka. Ani yar dosi se simalwngo kwlaiwi aro thujak rokojak. I. Phaibidi, phaibidi, phaibidi. Bo thwijinai bu. Chamung nwngmung nokni kola mola rok twi phaibai gradi. I koi. Tamo rakhe, tamo khaba, tamo khaba naigini. Mwsangya swrwngya hai tong kisa bablo. Simlango mwsangya. Bui kwthwi se simlango phai, nini kwthang kwthwi se bahai simlango phai. O bablo, ani ang sasla sachu suchu. Oh, para bo tongmani. Oh. Turi, ini aku asa dulu kolom di bahan lah, pela. Kolom suka. Hai. Odi. Oro biyangni borok no no sa, tibor khiri khiri. Oi, tako. O, tako. Sabo ni tong phaikhe. Yang se, yang phaikhe de, tako. Sabo hamya, sabo khe. O, ang kai, ai, ya, sabo. Daikungni pastor se. Ho. Pastor. Ang khnaya kaham khe. Ang pastor se, Khrista ni pastor. Pastor. O, Khristian to. Khristian ni ta. O, o, o. Tamo, oro dibor manjar, borok dol dol sa. A sajidi, o, chini kamini sikla sa. Tini sarbar to thwinai ni sajagwi swkang bai sibaro phai tong phai. Nai phidi, nai phidi, nai phidi. Tho, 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 tho. Sabo phai ang abo. Pastor bo, bo khitani dol. Tamo. Boroni pathor. Ang o para Daikung se. Para Daikung. Ayang para ni ta. Toksa hangai kan ni ta. Toksa. Tamo, dibor manjar, mo hai tonglai kha sa, simal rogo. Ta pathor. Chini ya hwnkhe miyao khangra ochaini nok thangmani phu. Abo se tini dibor sara bar ta kakhai thwisinai hinwi sai rok thangkhe ba. Oro kero tong thangkhe simal rogo tamo khlainai khe sagra di. O, thwina thangna abo to. O, Isor yaphao se. Abo sara 12ta, ikole, sara 12ta se lai thangkha, tabuk bo thwiya kobla sa. Sara 12ta lai kha, buko, buko. Iko, iko, iko. O, sara 12ta lai kha, gari ya thwikha diba? Iko sa, thwiya bla sa, norok nuk tonglo bla. O, ya thwiya bo. Thwiya bo. Hwnkhe ani amsala thwikla ba ble? Thwiya ble biko, sabo, sabo abo. Tho, tho, bachani, bachani. Obo tamo hai, o khangra ochai ba, borokno lama se thamno gori sil ble, hai khe kwthangno kwthwi rok swnam sinai abo. Obo hai khe le, chalai ya. Bono chuni sai mani tei sumtam bai masa phas phai ba. Ara ko mana to lagi ko. Mo ka mo sa pa kare na ran ko. Mo tam phai tam ki ki ma khlai sa. Mo. Sabo asa ya da? Ki bo bole, bo no bole, ano thai. O ne sabo. Abo ekra de, hai ko, hai ko, hai ko, hai ko, hai ko, na sai ko, hai ko, hai ko, hai ko, hai ko, dula, dula, hai ko, hai ko. Asuk lai ka tiya ka. Hingke kotom ni khe. Asuk lai ka tiya, asuk lai ka. Abo ang norokno kok kisa sanai. Thwina thangnani kok abo nwng bo saimaya, ang bo saimaya. Khakre bo saimaya. Abo thwina thangnani kok saimanai khoroksa tongo Isor. Bo wngkha sakao tongo, kuchuk sakao. Bo jagao. Ang tabuk kaisa kok sanai, tabuk ang kaisa kok sanai, ang Bible porigana. Kaitor swngcharno aswk hamjakma bai bini songdari sajlano rohorkha. Je kebo bini songdari sajlano poito khlainai, bo komor yaui mwthangjak khlai mana twi khe bo swngchar rohorkha. Hai khe bo simi se mwthang manai, bini bumung khe Jisu. Kaitor bini sajlano rohorkha o swngcharo. Ahai khe bo khai chini Kaitorni sajla. Tamoni norokni o mwnak poitoni kokrokno khibi bai sidi. Khoroksa susukno ba tamoni bagwi rohoi tongkha. Mwnak poitoni tongmung tongkha hwnkhe abo bahai khe chanai ba. Phaidi norokni tongmung rokno khibi bai sidi. Kaitoro poito khlai bai sidi. Ha Sajla Phola Kwtharni mung bai baptisma nadi. Hingke chini khlaithai tabuk tamo sinai. Chini khangrai ochai khe biyang thang sinai. Bini musuk rok tamo rok sajak bo, rang rok mana rok biyang wngbai sinai, tamo wngbai sinai sabo. Nukha ble norok jora lai thangkha, sara 12ta lai thangkha, thiya norok nukha ble. O kok buskang no na, haya da. Buji kha, buji bai khna ble, lukurok. Hakhe ang sajla thwikla khna ble. Thwikya ble. O ma. Himachi di, himachi nobo ang bo thangkha, ang bai thangna nango. Kubui no khangra osa rokno poito khlaile tai wnglai miya. Hamani malai phiya tongo. Abo to kaham khe thangwi to. Lama rok hok rok rok tongo. Wngya, wngya, wngya. Phone nai thangdi. Ya, kubui na tino, pastor ni sai kwlangmani, Belai bwkhao nangma hai wngkha. Aw, ang bo thwi mutek thangliya, abo o khangrai ochar no poito khlai wngliya ba. Bono nai wngliya, chwng kwrwi phano. Bo sama hai khlai no. Wngwi laisima, laisima ta. O, takhusong. Kai kaham no tongbai, o swkang nuklaimani, malaimani. Kaham no. Da pathor kaham tongna ble. Oi, kaham no. Kaitor khairokma jari tongjao ta. Bahai no tongbai. Kaham no tongo. Da pathor chwng nini nogo no thang tongmani. O, tamo sa bahai khobor rok. Nwng samani yagulo mwktwrwi se thangliya, hor kolok tamjani wngkha. Chwngbo hai kheno twiyo tubuna muchung tongkha tabuk. O, do phadi, phadi, phadi. Chini khangra ochai rokno poito khlai liya. Poito liya. Chwngno chubagra di. Aswk di, hai khe norokno ang baptisma rinai do. Aw. Yakung sungwi aswk lai di ta. Kide. Rinai do baptisma. Aw. Pha, Sajla, tei Phola Kwtharni mung bai. Ang norokno baptisma rwo. O Kaitor tabuk se mol brum brum nokni Kaitor wng si thung. Amen. Khulumsa sidi, khulumsa sidi, khulumsa. Kaitor simi se khulumthai. Oh, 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 oh. Chibai nalai nai. Amo simi Jisu borom kha do. Aw da pathor, hwnkhe chwng tabuk Kaitorno khulumsinai da. Tho, nogo thanglai sidi. Aw da pathor. Ang thangar nani lama. Ang bai da pathor. Do, do, do. Abo hai khlai chwng salsa kwmawi tongmani phiyaba Kaitorni hamari manmani yagulo. Bokha theke theke phaio. Kaham tei kwthang lama kubui chwng manphikha, khangra chwng kiri mankha. Rwngmani. Rwnglangmani.